عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: Абу Ӏабдуррахьман Ӏабдиллахь бин МасӀуда элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано дийцира шайна аьлла: وهو الصادق المصدوق, бакъдерг дуьйцуш верг, шех теша хьакъ дерг а ву-кх иза. Элча, яъни: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Шух хӀоранний кхолладалар шен ненан кийрахь уггаре хьалха 40 дийнахь хин тӀадам болуш хуьлу. ثم يكون علقة مثل ذلك. Цул тӀаьхьа кхин а 40 дийнахь даьтта делла цӀий хуьлу. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀаьхьа кхин а 40 дийнахь жижиган кусок хуьлу. ثم يرسل إليه الملك. Цул тӀаьхьа цига малик догӀийта АллахӀ Дала, яъни 70 де дӀадаьллачул тӀаьхьа. 120 де хуьлу иза. ثم يرسل إليه الملك, цул тӀаьхьа цига малик доьду, догӀийта АллахӀ Дала, فينفخ فيه الروح, цу чу са кхуллу оцу малико. ويؤمر بأربع كلمات, диъ дош дӀаязде олий, амар деш ду цу малике, цу малико дӀаяздеш ду диъ хӀума. بكتب رزقه, цуьнан рицкъ, وأجله, цуьнан хан, وعمله, цуьнан Ӏамал, وشقي أم سعيد, декъала хир ву я декъаза вер ву. И диъ хӀума дӀаяздеш ду цо. فوالله الذي لا إله غيره, ша цхьаъ бен воцучу АллахӀах дуй ма бу ас, إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة, шух цхьаволчо Ӏамал ма йо ялсаманин охӀлу йолуш йолу Ӏамал, то есть цу ялсамани чу вуьгуш йолу Ӏамал йо цо, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع, цхьа локоть барам цу ялсаманин цу къонахчун биссалц, яъни цу къонахчунний цу ялсаманин юккъехь цхьа локоть барам биссалц, оццул цу ялсаманин улле ваххалц, ялсамани чу вуьгуш йолу Ӏамал шеш хьавогӀу иза, فيسبق عليه الكتاب, цунна 70 де дӀадаьллачул тӀаьхьа малико дӀаяздина долуш долу хӀума дарий, شقي أم سعيد, декъала хир ву я декъазваьлла хир ву, дӀаяздира цу малико, я цуьнан Ӏамал дӀаяздира цо. Цига яздинарг хьалха а долий, فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Цул тӀаьхьа жоьжахати чу вуьгуш йолу Ӏамал йо цо, цу жоьжахати чу вахар нисло цуьнан. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. Шух цхьаволчо жоьжахатин чу вуьгуш йолу Ӏамалш ма йо цо, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Оцу къонахчунний цу жоьжахатиний юккъехь цхьа локоть барам биссалц, فيسبق عليه الكتاب, и дог дӀаяздина долуш долу китаб хьалха а долий, فيعمل بعمل أهل الجنة, ялсамани чу вуьгуш йолу Ӏамал йо цо, فيدخلها, тӀаккха цу ялсамани чу вуьгу иза.